tias ntawm txaj no yog tus niam loj cov neeg tsa. Tus niam yau muab tus niam loj lub tsho coj mus faus pem kwj tse tso dab kom tus niam loj tuag no ces zaum no ua txog tus niam loj cov neej tsa hnov na, txog kwv txog tij, txog tus niam loj cov neej cov tsav hnov ces lawv tuaj no na. Lawv tuaj los yuav tsis yib na. Tus nab tsho dub uas plaub hau dawb ntawm no yog tus niam yau yawm txiv na, tuaj nrog mloog lus tib si na. Tus uas sawv ntsug uas hnav lub tsho dawb lias txheej saum toj saum caj dab hov, uas sawv ntsug tim no yog uas tus txiv na, tus niam hlob niam yau ntawd tus txiv na. Tus niam hlob niam yau tus txiv yog tus tim no na. Ntawm uas qhov no ces muab cais meej meej no no, muab kho qhov uas ntawm koj muab lub tsho coj los tua lub no ces ua yawg kuv tsis pub cov yuav hais ub hais no tau. Kuv nug ncaj qha no saib qhov uas kho saib raws li uas koj nug ntawm tus xib hwb ko saib, nws hais tias muab tus tshis kho no mas yuav kho npaib twg rau li kho tau thiab koj puas tuaj yeem kho. Lawv hais mas yog yus muab tau lub tsho mas yus muab tau lub tsho lawm ces ib yam li tus saib uas tsawv tus uas mus saib tawm yog muab tau lub tsho lawm ces tsis yuav tus tshis kho yog nqa mus hais lub, muab tsis tau lub tsho mas yuav tus tshis. Yog tias tam no txhaum ntau no ces no mas kuv hais no na mas tsis yog uas tim koj ib leeg es yuav ua tau ua li, kuj yog xub xub kuj yog tus xeem txiv thiab, ua li mas thiaj li ua tau ua li thiab, tab sis qhov no xeem txiv cav tsis tau kom koj ua, mas koj ho mus ua koj xwb, mas qhov no mas nyob rau ntawm koj thiab xeem txiv neb npaj saib thaj neeb no mas txawm li cas li los xeem niam nws kuj tsis xav tuag li, nws kuj tsis zoo siab tuag me me quav luaj nti luaj tau nws txawm tias tuag rau dab teb los nws yeej tsis zam txim rau neb li, nws yeej tsis mus thawj thiab tsis mus qhov twg li mas nws yeej yos neb cov nkaus luag yos cov kub noog li xwb ntag, yeej tsis dim kiag qhov li. Qhov neej tsa no los lawv yeej tsis zoo siab li mas thaj neeb no no mas txawm hais tias tsis yuav tshis los neb sim npaj saib ua li cas kom poob qeej kom sawv daws hnov tib si, ua thaj neeb yog kho li cas rau li cas no los pab muaj qhov thawj saib neeb tib si, neej tsa tuaj nyob ntawd tib si, nyiaj txiag yuav ua li cas li cas no neb ho sib npaj los rau, rau yog koj tuaj yeem kho lawm thiab, ho raws li koj xib hwb hais, yog tias tau lub tsho lawm es tsis yuav tus tshis no los kuj sis nyob rau nej ho sib tham li cas kom koob mus yog xov los yog pab tsoom mas yog xeem ciaj thiab tau ntawm xeem kho xwb mas tsis muaj teeb meem. Ho yog tias lam ua ib thaj neeb ntaus kab tob xwb xeem niam kwv ua xeem niam no mas tsis tag ib zaug li. Yus xav ua ces yus xav ntsia. Tus no yog tus niam yau na uas muaj lub siab lim hiam muab tus niam loj lub tsho coj mus faus no na, sawv daws saib tus zaum tsis no na. Ho tus niam loj yog tus nram no, tus no, tus hnav tsho daj daj no. Xib hwb kom zoo saib yuav kho npaib twg rau li kho tau, li tsis tau cov dab tag no. Ua yog koj lawm ces xeem txiv nej ho npaj saib. Koj pom tib kawm tau mas koj hais nug hlo tus, koj tus xib hwb thiab nws hais li cas ko, ho ntawm cov plaub hau ne, cov plaub hau sib kawm puas tau tus xub ntau lawm. Hnub qab lam tsis hais tias yeej paub tias kaj ntug tag kis mas qhov tias zoo cas, tab sis hnub qab lam tsis hais tias xeem niam tau xwb, xeem niam tsis tau mas ces cov koj tsev li thiab. Mas koj tau ua cas mas koj fam qhia meej meej rau sawv daws no xwb. tias kuv yuav mus muab los kuv yuav hais os, neb tsev kuv yeej mus txog ntawm tus tsev ko, thaum lub tus pem muab plaub hau, xws li uas lub kas hnab, ces yog ntsis tab sis yog tias muab khi los zoo lub hnab mas twb ntuag ntuag lawm. Kuv ces muab coj mus ces cov plaub hau mus tsis los ces kuv muab los xub xwb. Kom kuv hais ib co tsis los cov plaub hau ces kuv tsis tau hais tiag thiab. Yus txawm tsis qhia los muaj mob muaj nkeeg mas lawv txiv neeb txiv yaig saib mas tawm li xwb ne. Lawv cov txiv neeb txiv yaig no yog faj tim huab tais neeb pem tuaj ub tshaj los txiav txim rau tus neeg siab phem, cawm tus neeg ntuj ntuab siab zoo, mas lawv muaj ntau xeem. Yus txawm tsis lees los lawv txheeb mas vab tawm li. Koj hais tias tsis muaj lus tiam sis mas ib hnub twg lawv txheeb tau ub yog tseem thuav qhov no qhov no, no mas muaj lus li cas los tsuav tib si. Pem ntuj yus thawj thiab los ua leej tib neeg no puav leej yog ntuj xuab qaum los, mas ntuj tseem saib ntsoov ntsia ntsoov, lawv tseem ntsia ntsoov lawv tseem pam li kom zoo. Muaj lus dab tsi los lawv hnov tib si tsis tshuav ib qho. Ho yog qhov nqaim nqaim ua ib lub no mas tus looj tus thwv uas nyob twm tiab ntawm no lawv yeej pom ntsia ntsoov lawv tus looj tus thwv no mas nws nyob txhiab niaj qhua. Yus muaj li cas los kuv lees ncaj tsis tim ib zaug li. Saib yog hais kiag tag nrho lawm li na. Cov kev cai no, kev cai tias no seb koj kawm los koj ua puas tsawg yam rau xeem niam mas koj faim thij koj tag lub lug rau hnub no li xwb. Koj tsis tas mas tsis tau li. Yog tseem tshuav qhov twg thiab mas hais los xwb. Kaj ntug tag kis koj tias tseem tshuav lawm ua neeb ua yaig ces tias Thaum lub tsho hais tias nqa lub tsho rov qab mus pem kom nws chim tas rau mas tau xwb. Ua cas ua tsis tas ua yam no mas kuv muab lus li ntawd. Muab lus li. Yog koj ua dab tsi ntxiv hab no mas koj faim ua tag li. Yog koj tsis ua dab tsi hab no mas koj faim ua tag. Tsuav yog ua nws lees ua qhov xwb ces tej no ces tsuav yog nws tus txij wb kom ua cas ces pub thời gian rau nws thiab, pub thời gian rau nws tsuas xib hwb thiab. Xib hwb li hais, yus muab ua kub hwv kuj tsis zoo hab. Yog nws tsis lees li ces yuav tsum kub mas tab kav nws twb lees tag lawm. Ua li mas sawv daws txhob ua kub, yuav tsum ua zoo hais. Qab ntuj khwb no leej twg twb txawj txhaum tab yog ib leeg txhaum ib yam xwb, leej twg txhaum qhov twg los tsiaj qhov ntawd kom meej kom ntiav xwb. Sawv daws. Lub tsho yog lub ntawd na. Tus niam yau muab coj los faus rau hauv ua dab rau kom tus niam hlob tuag no, mas lawv khawb hauv no tob li txij hauv caug nkaus, mas lawv muab tau lub tsho lub ntawd na. Lub tsho lub ko. Hais rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob thoob plaws nyob ntuj qub qab no na, nej pom los tsis tau, leej twg pom no tsis txhob yuav niam yau na. Muaj tus zoo muaj tus lim hiam, siab dub siab lim hiam. Kuv ntshai ces ntshai kuv yoo poj niam lawm, kuv tsis yuav niam yau li thiab lauj. Kuv pom li kuv ntshai lauj, kuv tsis yuav thiab lauj. Niam hlob cov neej tsa los tuaj tib si thiab ces lawv tuaj mus nrhiav lub tsho lawv khawb mas av ntau tag kev tus no, av ntau theev lawv khawb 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 tshuaj kaum li nyob. Nws muab nws tus niam loj lub tsho faus kom tus niam loj tuag. Tsis tas li ntawd nws tseem ntxias hluas thiab no na. Nws tseem qheb tuaj hais tias nws ntxias hluas thiab no, tus niam tais yawm txiv xa nws tso ncauj rau tus vauv ntaus na. Sawv daws saib na, tus vauv ntaus ob peb plaws no na. Ces ua cas koj tib teem qhov chaw ntawd tas neb twb yog tau mus ua ntau qhov chaw ntawd lawm no, teem tau qhov chaw ntawd. Nws tseem mus qev Hmoob ob tug poj niam Hmoob sib maiv hu no ne. Niam mob, tsis mob li, tus poj niam dev tsis mob li no. Muab peb tsis ua, tsis muab kuv ntaus tau peb zaug li lawm. Hais kiag na.